Thank you.
er spesialist på å få på ting som dette her. Hvis du får dra om en dra. Thank you.
our commander. Go ahead, we'll stand. Thank you.
Quindi qui è proprio monte, se ne potrebbe No.
I'm going to order.
Yeah.
Thank you.
pertama saya ada Thank you.
Sauber. Thank you.
Thank you.
Okay.
Thank you.
Yeah.
Og da gikk jo spørsmålet om